Tá mise chun fechant an rian, agus cholas, céirt solas. Well, úsáidimid solas chun fechant, úsáid na plandaí solas chun fás, agus úsáidtar solas le grian fanéil a ggur tas. Taistelín solas ag 300,000 km an second. Sin ansciupaí ar fad. Taistelín sé línta díreacha, agus má chuirtar scá os cór solas, má chuirtar rud os cór solas, croithín sé scá. Nis Isaac Newton rinne sé anna chuid studéir ar tholas agus an chuige naibrín sé. Agus thug sé an faoi deara gur riantar solas isteach seacht na difriúil. Má échan túmachchan in oganne ar an rian, beidir gur mraíonn sé bán. Well, an rud a bhína Newton ná, chroigh sé, rinne sé Pauline beag sa fanéil a bhí san inón gaige sa bháile. Paul beag bídeach agus chur sé prisma os a chóir, agus wisa cé a thug sé faoi deara? Thug sé faoi deara gur rianan an solas isteach seacht na. Now, lisa gi cén dahanana iad sin, si dahanana an báha báistí. Mar sin bhí prismaigh tastal wei, agus má échan tú má ar lá nar bhín báha báistí an, croithíonn an na bréanacha báistí an prisma céanna, agus sinna fá go bhechan tú an báha báistí. Well, chun cintú gur an solas ag crothú na seacht na difriúil agus níon prisma, chuir sin na sáilte a ráiste chéile, na dahanana a ráiste chéile chun solas bán a dhéanamh, agus croigh sé sin gur be an solas na gréine a bhí crothú na dahanana agus ní an prisma. So tá muide chun targan a bhí dhéanamh inis chun na dahanana a chur le chéile chun solas bán a dhéanamh. So siad atá tastal wits ná peann luí, píosa ceart, bála, rílór agus peann luí. Nis, na dahanana chomát ar nún. So rud a rinne mise ná forma bála agus duine me curcail timpeall ar an mála mar seo. Chun má churcail líana. Ok, ítach, sin ceann sin dinta. Agus an sin rian me iad isteach seacht gcuid a bhí mar an ggéine, nó sort mar an ggéine. Má gahan tú iad sin isteach a dahanana na an báha báistí, fé bhí sin dhéana sib héin, í lám am sa dhéana nis tíreach, dahaigh isteach iad, agus críocht nóid tú le rud mar seo, dahanana an báha báistí i gcorcail. Ná, tá rá bhealach chun é seo a thaispáint. Is féidir leat srang a úsáid, nús féidir peann luí a chur i lár an chorcail. Is sinna ceann go úsáid a mise inis. Ná, má bhreaíonn sibh go cuaram a chur seo, Casamé é có sciupís gur féidirlam, agus leúna dé athróidh sé isteach i dá níos gile. So siad í dahanana an báha báistí. So breanna go cuaramach, de réir mar dhéanam é níos sciupaí, bíonn an dá níos bána. Now, ní bheith sé go thomlá an bán, mar ní na dahanana seo furfa, ní ionntach dahanana ón marcar. Ach dahanana ón rian tá sé gláán agus furfa agus sinna fá go nathraíonn sé isteach na dahanana difriúla. Nis, is féidir dhéana leis a gceann seo chomá, má chasp na mnúmpraíonn tú an curcail agus tarna amach an srang, ní aibríonn sé chomá cinna leis an ceann leis an peann luí. Ar lá fluch, nar échan tú amach, beidir go bheice tú an báha báistí mar dúirt me. So croithíonn na bréanacha báistí an prisma don solas chomhaill tríd na bréanacha báistí agus riann sé isteach seacht na an bháha báistí. Na dahanana sin ná dearg, áráiste, buí, glas, goram, indigo agus curca goram. Nis má tá tusa gur a trí le bhaint as targanamh chun an solas a bhrisis ús isteach seacht na, is féile é sin dhéana Somália freisin, má úsáidann tú solas láidir na gréine, bála isce, chun tú scohanna isteach sa bhála isce, agus píosa pápéir os cion an tuisce. Agus de cún dé nuair tá an solas a go isteach, feice tú na dahanana a bhrisis ús isteach seacht na an bháha báistí ar an bíosa pápéir. Buinnig í trí las is fiú é dhéana agus beidh sib héin cosúla Isaac Newton.